Il y a des gens qui regardent cette vidéo en ce moment même et qui portent en eux quelque chose dont on ne leur a jamais parlé. Quelque chose qui s'est transmis de génération en génération sans qu'un seul mot ne soit prononcé. Quelque chose qui a été caché, parfois délibérément, parfois par accident, par des familles qui avaient leur raison de garder le silence. Je parle du sang autochtone, du sang des premiers peuples qui ont marché sur cette terre avant qu'elle n'ait un nom. Et ce sang ne disparaît pas simplement parce qu'une famille cesse d'en parler. Il ne s'efface pas parce qu'un nom de famille a été changé, qu'une histoire a été enterrée ou qu'une vérité de grand-mère a été engloutie par un siècle de silence. Le sang se souvient de ce que les familles oublient. Et si tu portes ne serait-ce qu'une trace de ce sang, même un fil si fin qu'aucun arbre généalogique ne pourrait le confirmer, ce fil est vivant en toi, en ce moment même. Il te tire, te façonne, te fait ressentir des choses que les gens autour de toi ne ressentent pas, et t'attire vers des choses que les gens autour de toi ne comprennent pas. Aujourd'hui, je vais te donner 5 signes, 5 choses qui arrivent aux personnes qui portent le sang autochtone, qu'elles le sachent ou non. Et je veux que tu écoutes attentivement, car certains d'entre vous vont se reconnaître dans chacun d'eux. Et quand ce sera le cas, tu comprendras quelque chose sur toi-même que tu as essayé d'expliquer toute ta vie. Avant de te donner ces 5 signes, je veux t'expliquer pourquoi tant de gens portent ce sang sans le savoir. Parce que la dissimulation était réelle. Elle s'est produite à chaque génération, pour des raisons différentes. Au début, c'était une question de survie. Si ton ancêtre était autochtone et s'était marié dans une famille blanche, l'identité autochtone était souvent effacée exprès, non par honte, mais par protection. Parce qu'à certaines époques, dans certaines régions de ce pays, être visiblement autochtone signifiait le danger. Cela signifiait que tes enfants pouvaient être enlevés, que tes terres mauvaises pouvaient être confisquées, que ta famille pouvait être prise pour cible. Alors la grand-mère autochtone disait à sa fille, « Ne dis rien à personne. Laisse-les croire que tu es autre chose. Garde le sang silencieux, garde les enfants en sécurité. » Et la fille obéissait, et elle ne disait rien à ses enfants. Et ses enfants ne disaient rien aux leurs. Et en 3 générations, le sang continuait de couler, mais l'histoire avait disparu. Le livre de famille pouvait avoir un nom rayé. Les vieilles photos pouvaient montrer un visage dont personne ne parlait. La famille pouvait avoir une recette, une tradition ou une habitude venue de nulle part que personne ne pouvait retracer. Mais le mot « autochtone » n'était jamais prononcé. Ainsi le sang voyage en silence à travers des corps qui ignorent le porteur, jusqu'à des personnes qui sentent quelque chose s'agiter en elles, quelque chose qu'elles ne peuvent pas nommer. Cette agitation, c'est le sang qui se souvient de ce que la bouche a été forcée d'oublier. Le premier signe. Tu as toujours ressenti une attirance vers la terre que tu ne peux pas expliquer. Pas un simple plaisir de la nature, pas une préférence pour la randonnée plutôt que pour le shopping, mais quelque chose de plus profond, de physique. Quand tu te tiens sur une terre ouverte, quelque chose s'ouvre dans ta poitrine. Quand tu marches dans une forêt, ta respiration change. Quand tu es près de l'eau, une rivière, un lac, un océan, quelque chose en toi se pose d'une manière qui ne se produit jamais en intérieur. Tu as ressenti cela toute ta vie. Les autres aiment la nature. Toi, tu en as besoin comme tu as besoin d'air. Et quand tu en es éloigné trop longtemps, quand le béton, les murs et les écrans t'entourent sans répit, quelque chose en toi commence à te faire mal. Pas ton corps. Quelque chose derrière ton corps.
quelque chose de plus ancien que ton corps. Cette douleur, c'est le sang qui t'appelle à revenir vers la terre que tes ancêtres connaissaient par son nom. Chaque colline, chaque rivière, chaque groupe d'arbres, ils les ont parcourus, ils y ont vécu, ils y sont enterrés. Et ton sang, qui porte leur mémoire comme une rivière, porte des sédiments, te tire vers la terre, car c'est là que ton peuple a commencé et où il est toujours revenu. Ma grand-mère disait, la terre reconnaît les siens. Elle disait que quand une personne au sang autochtone se tient sur la terre le sait, pas de manière métaphorique, littéralement. Elle disait que le sol se sent différent sous tes pieds quand tu lui appartiens. Les gens qui n'ont pas ce sang profitent de la vue, mais ceux qui le portent sentent la conversation. La terre leur parle, et ils l'écoutent, même s'ils ne le savent pas. Si tu t'es déjà tenu quelque part dans la nature, et que tu as senti que l'endroit te parlait, non pas avec des mots, mais avec des sentiments, c'est